Halo sanak sadonyo, urang awak, urang Tiaka, di mana saja berada. Sarupo nan lah pernah den sobuik, baso Batang Namang atau sungai nan ado di ampiang nagori awak itu, namo lengkap sabonanyo adolah Pinamang. Tapi basingkek-singkek jadi Namang sajo. Mungkin banyak pulo nan mangiro baso Pinamang itu artinyo topinamang, yo. Sarupo namo toko ubek di Donguang, atau namo lepo nasi di ampiang Tanah Mati, Pinamang, itu bukan artinyo topinamang, tapi namo asli Sungai Namang sajak saisuak. Iko bukan karangan den ko yo, sanak sadonyo, bukan den mangarang-arang iko, melainkan catatan sejarah resmi sasuai nan disimpan oleh situs web resmi dari Kabupaten Limo Puluah Kota, berdasarkan sejarah nan ado sajak saisuak. Jadi bukan den maota ko yo, tapi merupakan catatan sejarah nan resmi. Ken lai batambah pulo wawasan awak saketek, sanak. Agiahlah tando ampu ciek dulu ke yo. Baitu sajo, terimo kasih dan nantikan video-video salanjutnyo.